Zaj ntawm no kuj yog ib zaj tshwm sim ua ntu zus los rau peb haiv Hmoob, ces kuv muab tham sawv daws mam li muab xav seb ho puas yog. Puag thaum ub nyob rau ib lub nyuag zos tsis loj tsis me, kuj tseem muaj ob niam txiv nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab tau li plaub tsib lub hlis ntawd. Nyob li ntawm tus leej niam ces tab tom muaj ib plab me nyuam rau hauv plab, tib plab zais zis. Ces xyoo ntawd ob niam txiv no kuj cog tau ib tha nplej, lub caij ntawd los kuj yog lub caij nplej tab tom daus tw qaib. Ob niam txiv no kuj muab thaj nplej ntawd ua tau ntev tsawv lawm, ces hnub ntawd nkawd kuj npaj siab hais tias nkawd yuav pais saib nkawd thaj nplej. Tus leej niam ces yeej tib plab me nyuam. Ces ob niag noj tshais tsuag tsuag tag, tus leej txiv txawm muab kiag nws rab riam coj los txib hlo ntawm duav, kwv kiag nws rab phom Hmoob, ev hlo lub kawm. Nyob li ntawm tus leej niam ces nws muaj ib plab me nyuam ces tus leej txiv yeej tsis pub kawm rau nws ev ne, cia tus leej txiv ev, qhov hnyav ces cia tus leej txiv ua xwb. Ces ob niam txiv no txawm pib taug kev tuaj mus. Nyob li ntawm txoj kev yuav mus rau tim ob niam txiv no daim teb ces kuj yuav mus hla ib lub nyuag me nyuam kwj ha. Nyob li ntawm lub me nyuam kwj ha no pem qaum kev mas kuj ua ib lub nyuag pas hav iav. Lub niag pas hav iav ntawd kuj tsis loj loj, luaj nkaus li peb Hmoob cov pas dej haus uas peb Hmoob khawb khawb haus. Ces ob niam txiv no taug kev tuaj mus, ua ciav lub sij hawm nkawd taug kev tuaj mus txog rau ntawm tus kwj deg no, tus leej txiv txawm lawv qab tus leej niam ua ntej. Ua ciav txog ntua ntawm tus kwj deg no tus leej niam hnov tau tias mob tus leej niam lub duav ib teg, ua rau tus leej niam no zaum ntua. Tus leej txiv mam tig mus saib ua cas nws tus poj niam zaum ntua lawm. Tus leej txiv mam khiav ceev ceev pais puag nkaus nws tus poj niam, tsa sawv hlo los. Tus leej txiv thiaj nug tias, Ua li cas koj niam? Tus poj niam kuj tau teb tias, Ua cas koj txiv, kuv hnov tau tias mob kuv lub duav ib teg cuag nkaus leej twg xuas hauv riam lij, uas kuv uv tsis tau kuv thiaj li tau zaum ntua no lawm. Tus leej txiv mam li tsa tau tus poj niam sawv los, tus poj niam mloog mloog ua cas lub duav kuj rov qab nyob tus tus li qub, kuj tsis hnov mob li cas lawm. Ces tus leej txiv kuj tau hais tias, Nyaj tsis muaj dab tsi thiab, pais saib thaj nplej ntev ntev no lawm tsis tau tuaj saib nplej lawm, tsam nplej fab fab lawm. Ces ob niag txawm rov qab pib taug kev tuaj mus rau tim ob niag thaj nplej. Lub sij hawm ob niag pais saib saib nplej, ncig qab teb, luag teb, ntug teb, ces tus leej txiv lawv kuj cog cog tej lwm tej kua txob rau tej qab teb ntug teb, ces tus leej txiv kuj ev kawm mus de de tau ib co nyuag lwm ib co nyuag kua txob rau hauv qab kawm. Ces thaum ntawd ces twb tav su dua lawm, ob niag los ua su noj los rauv taws ci lwm tuav kua txob noj tag. Ces ob tug nkees nkees ob tug txawm pais pw rau saum lub tsev teb lawm, pais pw saum lub txaj. Ces pw ces ncig ncig qab teb ntug teb ib tav su ces lim lim tshav kub kub thiab ces sab sab tsaug tsaug ib ce ces ob leeg tseem tsaug zog lawm lauj. Ua ciav tus poj niam looj hlias, tus poj niam txawm npau suav pom dheev ib tug tub hluas zoo nraug ntxiag taug kev ncaj qha tom tus kwj deg uas txoj ncauj ke tuaj tim zos tim tuaj. Los txog ces txawm los hais rau tus poj niam no hais tias, Sawv los wb mus, sawv los wb mus, kuv coj wb mus saib peb vaj peb tsev, coj wb mus ncig ua si os. Cas tus txiv neej zoo nraug ntxiag no tseem los hais li no rau tus poj niam. Ces tus poj niam no tseem hais tias, Ua, ntshe tsis tau, kuv twb muaj txiv lawm, kuv tsis yog nkauj xwb os. Koj saib mas kuv tus txiv twb pw ntawm no ne, kuv tsis kam nrog koj mus na, tsam pliag kuv tus txiv paub ces nws yuav xav li cas rau kuv, thiab nws yuav ua plaub ua ntug rau kuv, kuv tsis kam, kuv muaj txiv lawm. Ces tus txiv neej no los hais npaum li cas los tus poj niam no tsis kam pais. Ces tus txiv neej no cia li los nthos nkaus tus poj niam no sab tes rub no na. Rub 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 ces tus poj niam no tsis kam li ces tus poj niam no quaj qw ces, Pab, pab koj txiv, pab, quaj qw qwj npaum li cas los tus leej txiv yeej tsis hnov li lawm. Thaum no ces tus leej txiv ncig ncig qab teb, luag teb ntug teb ib tav su ces nws sab sab ces nws tsaug zog lawm thiab. Ces tus poj niam qw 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 ces ntshe qw thiab nti heev dhau lawm, ces cia li qw nto plaws saum neej no. Ces tus poj niam mam li tsim dheev los ua cas cua tuaj lab ntxiag, ntsiag to, hnov tej suab kab suab noog quaj quaj puag pem tej luag teb ntug teb tuaj xwb, ho tshav kub kub tag kev, saib cas tus leej txiv pw ntawm ib sab tsaug tsaug zog tag kev li na. Ces tus poj niam mam li sawv tsees los ua cas yuav npau suav txawv tag npaum li no ne. Ces tus poj niam saib tus leej txiv tsaug tsaug zog tag kev li, ces tus poj niam kuj kav chawj cia tus leej txiv nws pw nws kom zoo dab ntub tso, tus leej txiv sawv ces nkawd yuav npaj los tsev lawm xwb. Ces tus poj niam no tseem sawv los zaum zaum xav xav ib pliag, ces tus poj niam no saib cas tus leej txiv tsis sawv li. Tus poj niam thiaj tau mus tsa nws tus txiv, Koj txiv, koj txiv, sawv los wb mus tsev os, tshav pliag tsaus ntuj lawm, tseem yuav pais lob me ntsis zaub npuas thiab, tshav pliag maj tsis yoog pais pub qaib pub npuas. Tus leej txiv tseem hnov dheev los, tus leej txiv thiaj li tau sawv los npaj sau tsuag tsuag nkawd tej niag khoom uas hnub ntawd nkawd npaj tuaj ntsaws tsuag tsuag hauv kawm, khaws tsuag tsuag cov kua txob cov lw uas tus leej txiv tau mus de de tom tej ntug teb luag teb los. Ces ob niag tseem sawb si rov qab taug kev los mus. Ua ciav lub sij hawm ob niag rov qab taug kev los txog rau ntawm tus kwj deg ntawd, ces tus poj niam hnov tau hais tias xob xob nws ib ce tag kev li nawb. Xob xob ib ce ho txias txias siab tag kev li. Ces ob niag los dhau plaws rau ntawm tus kwj deg ntawd los lawm. Lub sij hawm ob niag los txog tsev ces tus leej txiv tseem pib los tsuav zaub npuas, yuav npaj pub npuas pub qaib pub npuas tej. Ho tus leej niam ces nws sab sab ces nws tseem rov qab los pw tim txaj qhua no lawm. Ces nws pw pw ib pliag nws tsis tsaug zog li ces nws thiaj sawv los nqa taws los npaj rauv taws yuav ua mov noj no mas. Thaum ntawd ces hnub twb tiaj li pob tim npoo ntuj lawm twb yuav tsaus ntuj lawm thiab. Tej niag kab tsaus ntuj kab tua nas tej los quaj zom zaws puag tom tej ntug zos puag pem tej qab zej hauv zos tuaj lawm. Ces tus leej txiv txawm tsuav zaub npuas tag, tus leej txiv kuj tau do cov zaub npuas ntawd nqa coj mus pub npua rau nram nkaug npuas lawm. Ho nyob li ntawm tus leej niam ces nws kuj rauv tau taws tab tom muab lub lauj kaub coj los zawv txhuv yuav coj mus ua mov txawb hauv qhov cub no mas. Ces tus leej niam zawv zawv txhuv tag coj mus txawb rau hauv lub qhov cub, ces kho taws tab tom cig ntsaj thuav ces tus leej niam tseem nqa lub tog coj los zaum kiag ntawm ntug cub. Ces thaum no ces twb tsaus ntuj zuag lawm, yog hauv hav zoov ces twb tsaus lawm na. Ces tus poj niam tseem hnov tau hais tias ua cas mob nws plab tsuj tsawv lawm ntag. Mob plab tsuj tsawv zoo nkaus plab dim quav kuj tsis yog, zoo nkaus mob plab me nyuam kuj tsis yog li na, mloog tsis tau li. Ub, ces tus poj niam mloog tau tias mob plab tsuj tsawv lawm, ces nws kuj kho taws rau qhov cub tshuab taws rau nws lauj kaub mos ntawd. Ib pliag tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag ces ub, thaum no ces mob tus poj niam no plab heev li lawm ntag na. Ces mob nws plab heev zoo nkaus leej twg xuas riam lij nws lub duav los yog lub plab me nyuam ntawd mas mob heev li ces nws ua tsis tau li lauj, ces nws ntsaj qaws lawm xwb. Ces thaum no tus txiv haj tseem mus kaw qaib, kaw qaib lawm, tus txiv twb pub qaib pub npua tag lawm, tus txiv twb mus kaw qaib. Ces tus txiv kaw kaw qaib mloog ua cas hnov suab ntsaj lawv hauv tsev tuaj. Ces nws mam li ya ntxiag los saib ua cas nws tus poj niam pw tib pob ntawm ntug cub, ho ntsaj lawg pom rawv nws lub plab lawm xwb. Tus leej txiv mam li los tsa kiag nws tus poj niam sawv los, ua cas koj niam? Ces tus poj niam ces twb hais tsis tau lus li lawm, de ncauj dawb tag. Tus leej txiv thiaj muab tus poj niam mam mam phaj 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 coj mus pw rau pem lub niag txaj qhua. Tus leej txiv ua tsis tau tes li cas, thiaj li ncaj qha mus rau nram nws tus hlob, mus hais tau kiag nws tus hlob tuaj. Tus hlob tuaj txog tus hlob nug hais tias yog ua cas, Ces tus leej txiv mam li piav ib puas yam tsav uas hnub no nkawd tau mus tos teb rau tus hlob mloog tag, ces tus hlob paub hais tias tus poj niam no mas raug dab hav iav lawm. Ces tus hlob thiaj kom tus leej txiv no mus lob ib qho nqeeb tim ntug zos los. Tus leej txiv thiaj txib kiag riam taws kiag tib teg tsaus, ncaj qha pais tim ntug zos, lob tsuag tsuag tau ib tsuag nqeeb, nqa kiag khiav los txog ntua. Tus hlob no tseem muab tsuag nqeeb ntawd coj los qhaib tsuag tsuag tau ib txoj saw nqeeb luaj nkaus yus tus ntiv tes xoo no, ntev li 1 mev ntawd. Ces tus hlob no tseem kom nws muab nws tus poj niam ntawd tsa sawv los zaum. Ces tus leej txiv kuj tau pais muab tus poj niam tsa sawv los zaum. Ces tus hlob no kuj ua khawv koob tsuag tsuag rau txoj saw nqeeb ntawd na, ua khawv koob tsuag tsuag rau txoj saw nqeeb ntawd tag nrho, thiaj muab khi kiag rau tus poj niam no lub duav. Tag nrho tus hlob no kuj hiab tsuag tsuag rov qab tau ob txoj saw nqeeb luaj nkaus ntiv taw xoo, txua tsuag tsuag tau plaub tsib rab riam coj mus ntxig rau ib txoj saw nqeeb, plaub tsib rab riam coj ntxig rau ib txoj saw nqeeb, muab hluav ncaig coj los kos tsuag tsuag rau cov riam ntawd, coj mus dai kiag rau ob lub qhov muag tsev, lauj kiag saum qaum qhov cub tau ib pob ncau coj los hiab tsuag tsuag tau kiag ib daim ntxaij qhov muag, mus dam kiag tau ob re nplooj coj los nrog daim ntxaij rhais qhov muag ntawd coj mus txhos kiag rau nram lub qhov rooj txuas, tshuam nplooj kiag rau ob sab qhov rooj. Tus hlob no saib kiag rau nram lub qab cub, tseem pom lub hwj kais uas rhaub rhaub dej haus ntawd. Tus hlob no thiaj ya ntxiag mus tseev nkaus lub hwj kais los txog ntua, muab nws sab tes mus txhuam tsuag tsuag rau lub qab hwj kais ntawd ua rau nws sab tes dub nciab. Los txog ntua ntawm tus poj niam no, nws muab kiag nws sab tes coj mus sau kiag ib tug maim npuaj rau saum tus poj niam no lub hauv pliaj. Tag nrho tus hlob no ntxuav tes tsuag tsuag kom tus tub no muab kiag ib pluaj khaub hlab liab los. Tus hlob no thiaj ua tsuag tsuag ib zaj khawv koob rau txoj khaub hlab liab no tshuab peb pas rau, muab coj mus khi kiag rau tus poj niam no lub caj dab. Thaum khi kiag txoj khaub hlab liab no tag nrho lawm, tus poj niam no kuj hnov tau hais tias nws lub cev xoob thuav ib ce ntaug nphaws lawm. Nws lub plab qhov mob heev ces kuj ntaug kiag lawm, kuj tsis mob heev lawm. Thaum no tus poj niam mam li tham tau lus, thiab lub ntsej muag mam li tshiab zuj zus tuaj. Ces tus hlob ua no tag tus poj niam kuj zoo lawm, kuj ntaug nphaws ib ce xoob thuav lawm. Ces tus hlob kuj rov qab pais tsev lawm. Ces tej xwm txheej zoo li no mas yeej muaj tshwm sim ua ntu zus los rau peb Hmoob na. Raws li cov laus lawv hais lawm ces tus poj niam no tau mus raug rau tus dab hav iav lub qhov kwj deg uas mus rau tom tus tub thiab tus nyab no nkawd thaj nplej na, tau mus raug rau tus dab hav iav no lawm. Ces yog thaum koj muaj ib tug poj niam uas muaj ib plab me nyuam lawm, ces qhov zoo tshaj ces koj tsis txhob pub mus liaj mus teb mus ev dej ev taws na, cia nyob twj ywm hauv vaj hauv tsev xwb. Yog hais tias koj cia mus ev dej ev taws los yog mus liaj mus teb no ces yuav mus raug tej dab hav iav los dab kwj deg kwj ha. Luag pom tau tias koj tus poj niam tab tom muaj ib plab me nyuam, ces luag yuav los lauj koj tus me nyuam hauv, tus poj niam hauv lub plab hauv noj na. Ces thaum no ces thiaj ua rau tus poj niam ntawd yuav nchuav tus me nyuam ntawd. Ces peb cov niam cov txiv uas tej tus poj niam uas nchuav nchuav tag kev, muaj me nyuam hauv plab es nchuav nchuav ntawd ces yog cov dab hav iav los yog dab kwj deg kwj ha no los lauj tus me nyuam ntawd noj na. Ces thiaj li ua rau tus poj niam no nchuav nchuav ces thiaj li muaj me nyuam tsis tau na. Ces yog tias leej twg txawj khawv koob tuaj ua khawv koob kem dab thaiv dab no ces kuj ua rau tus poj niam no tus me nyuam dab kuj yuav noj tsis tau no na, ces nws kuj yuav yug tau los yuav. Ho nyob li ntawd cov uas tsis muaj tus txawj khawv koob los yog txawj ua neeb tuaj kem kom tau tus dab no ces tus dab no yeej yuav lauj kom tau tus me nyuam nyob hauv plab hauv noj kom tau no na. Ces qhov no kuj yog ib txoj kev kawm rau peb ib tsoom mloog sawv daws. Yog hais tias koj tab tom muaj ib tug me nyuam nyob rau hauv plab ces tsis hais koj yog tus txiv los yog tus niam, koj yog tus txiv los kuj txhob pub koj tus poj niam mus ev dej ev taws mus liaj mus teb na, cia nyob twj ywm hauv vaj hauv tsev xwb yog ib qho zoo tshaj. Ho nyob li ntawm koj tus ua niam los yus paub tias yus muaj ib plab me nyuam lawm ces tsis zoo mus ev dej ev taws mus liaj mus teb ces yus ua tej hauj lwm sib sib hauv vaj hauv tsev xwb ne, ces thiaj li yuav yog ib qho pov phais zoo rau koj. Zaj ntawm no ces kuj yog ib zaj luv luv uas kuv muab tham xaus los tso tseg li no es peb tsoom mloog sawv daws mloog tas los thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Thiab yog tias leej twg ho nyiam kuv tham tej dab neeg sab sij huam no los ho thov pab sau ntaub sau ntawv qhia rau hauv daim qab video no rau kuv paub thiab pab kos like kos tiv tam kos share rau kuv thiab kuv thiaj li yuav muaj lub dag lub zog los tham lub ntsiab lus los yog zaj tshiab tom ntej txuas ntxiv no rau peb sawv daws tau mloog ua ke lom zem laug hnub laug hmo laug sij laug hawm thiab.